Ac hwn di'r cyfarfod cyntaf o'r math i ni gynnal, ac da ni'n gobeithio, os ydio'n llwyddiant, dwi'n siŵr fydd o, byddwn ni'n gallu cynnal llawer iawn mwy o gyfarfodydd fel hyn yn y dyfodol. Felly, a'n ymlaen i gyflwyno'r panel i chi. Heno, mae gennym ni Hywel Williams, aelod seneddol Arfon. Mae gennym ni Siân Gwenllian, sydd bellach yn aelod o'r Senedd dros Arfon. A mae gennym ni Dr Catrin Ellis Williams, sydd yn Meddyg Teulu ym Mangor. A felly, nawn ni fwrw iddi. Felly, cwestiwn cyntaf yn dod gan Molly o Fangor. Felly, Molly, do you have a question? I was wondering what the current situation is regarding Dominic Cummings and how Plaid in Bangor are particularly dealing with that. Molly. Awn ni drosodd at Hywel. Wel, diolch yn fawr iawn am gwestiwn. Mae hwn yn rhyfeddol rhywbeth sydd wedi digwydd, lle mae Cummings wrth gwrs wedi teithio fyny Durham ac wedi torri'r rheolau i y lle. Mae yna lawer iawn o bobl wedi sgwennu fewn at ei. Pawb yn feirniadol ofnadwy ac neb o gwbl yn cefnogi'r prif weinidog. Ella nad chi weld i ddatganiad o ddoe i'r pwyllgor liaison lle oedd o'n dweud. Oedd rhywbeth fel, the country wants to move on. Ond ni felly mae hi o bellffordd. Mae bron pawb dymol sydd wedi sgwennu fewn at wedi bod yn ffyrnig, isio atebion, isio ymddiheiriad ag ati. Beth sy'n ymhoeni fi'n bennaf, wrth gwrs, ydy bod na ymddangosiad bod na un rheol i bawb a rheol arbennig i bobl breintiedig fel Mr Cummings a'i ffrindiau. Ond yn waith na hynny, os rhywbeth, mae'r cabinet cyfan hyd y gwela i'n disgyn i fewn sy'n cefn i Boris Johnson ac yn ei gefnogio. Da chi'n gobeithio bysa pobl yma'n pobl o farn annibynnol ag rhywfaint argyhoeddiad a dyn sy'n wedyn yn sefyll i fyny ac ella deud wrth Mr Johnson beth ddylai fod yn neud. Ond felly nid yn unig fod, Gynna i rhywfaint bach o brofiad am Mr Johnson a dwi roed wedi meddwl llawer ohono fo i ddeud y gwir, felly di hyn ddim yn rhyfeddu fi. Yna ddau gwbl o bethau eraill o'n eisiau ddeud. Os di pawb yn gweithredu o ran i greddf, wrth gwrs, fas yna ddim ffasiwn beth a cyfraith. Fyddwch chi'n cofio Mrs Thatcher dweud, there is no such thing as society. Wel, dyna beth di'r sefyllfa yna, mae pawb yn gwneud fel maen nhw isio. Ac yn ail peth, dwi'n meddwl bod hwn yn bryder go iawn. Fydd yna bobl yn ymddangos yn y llysoedd yn dweud, wel, dwi wedi sbryseddu, ond ymddwn yn ôl yn greddf fo ni. Dwi'n meddwl mae'r cyfreithwyr am cael y hwyl garw fy hyn. Beth sy'n digwydd rwan ydy mae y Senedd yn ail ymgynnull dim Mawrth nesaf. Dwi'n meddwl fydd yna gyfle i holi neb am y mater arbennig yma, ond hyd y gwela i mae yna gannoedd o aelodau seneddol sydd yn gandryll am hyn, gan gynnwys o leia 20 o aelodau seneddol o ochr y llywodraeth. Felly fydd o'n dod i fyny os am amheuaeth am hynny, ac dwi'n meddwl bydd y farn yn eglur iawn. Diolch yn fawr iawn, Hywel. Ac Siân, beth i'ch argraffiadau chi? Wel, noswaith dda pawb i ddechrau, braf iawn gweld pawb mewn ffordd wahanol i'r ffordd da ni'n arfer cynnal cyfarfodydd o'r math yma, ond mae'n braf iawn bod pawb wedi gallu dod at ei gilydd. Dwi jyst yn rhyfeddu at beth sydd wedi digwydd. Fedra i ddim credu bod y prif weinidog yn dal i gefnogi yr weithred yma. Pan bod pawb arall ohona ni wedi bod yn cadw at y rheola, dwi'n credu bod o'n tanseilio holl waith y Llywodraeth. Mae'r weithred ei hun yn tanseilio gwaith y Llywodraeth, ond mae'r ffaith rwan bod nhw'n dal i gefnogi hyn. Beth sydd yn wylltio fi ydy, mae o'n creu peryg rwan i iechyd y cyhoedd, oherwydd mae'r feirws yn dal yn cymunedau ni. Mae'r feirws yn dal yn y gogledd, da ni'n gwybod hynny, ac eto mae hwn yn rhoi arwydd allan rwan bod hi'n iawn i bobl fod yn torri'r rheola. Da ni'n gwybod bod yna lacio yn mynd i fod ar y rheola yn raddol fach, ond mae
un weithred fel hyn, oedd yn amlwg yn torri'r rheola nôl yn y cyfnod peryglus hwnnw i mi yn tanseilio ffydd y cyhoedd yn y llywodraeth yma. Ac dwi'n mawr obeithio y bydd Boris Johnson yn gweld yn glir i gael gwarad ar Dominic Cummings ac i roed y neges yna yn ôl i'r cyhoedd na dydy gweithredu a thorri'r canllawia mewn ffordd mor gwbl afresymol yn dderbyniol. A Dr Catrin, beth ydych chi'n licio dweud wrth Dominic Cummings ydych chi'n cael cyfle lle gan bod chi'n gweithio ar hen blaen fel meddyg? Wel, mi ddydau ar lefel ddynol ella o bosib, o gynnau rhywfaint o gydymdeimlad ar pa mor sal wedi bod. A fel mae Hywel wedi sôn yn barod, mae greddf rhywun yn chwarhan pan mae rhywun yn sal a teulu rhywun yn sal. Ond, a mae o'n ond mawr, mewn sefyllfa lle mae yna bandemig, does gynnon ni ddim mor dewis i allu defnyddio'r reddf honno mwyn amddiffyn yn teuluoedd yn hunan a ni yn hunan. Mae gynnon ni gyfrifoldeb a mi ddylia bod yn chydwybod moesol ni yn ymhestyn yn bellach mwyn ystyried iechyd yn cydyn. Mae'r rheola yma yn bodoli oherwydd bod ni yn ymladd yn erbyn feirws marwol. A doedd gynna fo ddim mor dewis hwnnw i wneud felly. A be oedd yn haro fi hefyd, nath o ddim ymddiheuro, ond nath o ddim hyd yn oed ymddiheuro am yr loes oedd o wedi greu. Enghraifft y bobl oedd methu gweld i hanwyliaid, ella os oedd o'n hwyr i gwely anga neu di methu gweld abanod newydd gael ei geni ac yn y blaen. Do gynna fo ddim unrhyw ymddiheurad i'r bobl rheini, a mae hynny'n deud dipyn wrthyn ni, dwi'n meddwl, am ei gydwybod moesol o. Diolch yn fawr, Catrin. A Hywel, ydych chi gyda nhw fewn y sydyn? Jyst yn sydyn i ddweud, mae yna gannoedd o filoedd o bobl sydd wedi fyddhau y rheola gyda'n amgylchiadau mwyaf uffernol, gwirioneddol uffernol. Llawer iawn yn nhw yn yr etholaeth yma am pobl wedi sgwennu ata i efo straeon sy'n dorcalonus. Ac dwi'n meddwl bod y teimlad yma o frad ac o cael ei twyllo a cael ei cymryd yn ysgafn rhywbeth ar eithriadol y beryglus. Unrhyw lywodraeth, beth bynnag dyn nhw, ceidwadwyr neu sosialwyr, beth bynnag. Mae yn tanseilio bydd cyhoeddus, a mae hynny'n beth drwg iawn. Diolch Hywel. Felly mae'r holwr nesaf wedi gofyn i mi ofyn y cwestiwn ar ei rhan. Felly dyma ddudodd yr holwr. Mae fy ngŵr yn aros am biopsi o'r prostad. Cafodd braf gwaed ym mis Mawrth ac apwyntiad yn ysbyty Gwynedd ym mis Ebrill. Ac fyddewedodd yr arbenigwr i fod angen biopsi i weld os mae canser sydd ganddo. Dwi'n siŵr y gallwch feddwl mae'r amser i weld yn hir ac mae'n hel y meddyliau. A ydy'n bosib i chi roi pwysau ar ymddiriedolaeth Meddyg Teulu i ail ddechrau y triniaethau yma. Felly, cwestiwn am Meddyg Teulu, awn ni draw at Catrin, Dr Catrin. Ia, mae gen i bob cydymdeimlad efo'r un sydd wedi gofyn y cwestiwn, a mae hyn yn un o'n pryderon penna fi hefyd. Mae'r NHS ar hyd Prydain i gyd wedi gorfod cau lawr i bob pwrpas, i bob clefyd a chyflwr heblaw Covid-19. Ar y cychwyn, mi ddudwn ni hyd yn oed bod yna dipyn o banig ar ran Llywodraeth Cymru yn bendant am mi gafodd na rei gwasanaethau difrys i ddiddymu yn llwyr, fatha gwasanaethau iechyd meddwl yn y gymuned, yn y gogledd yma, a mae hynny wedi cael dipyn o sylw yn y cyfryngau dyddiau dwytha yma wrth gwrs. Mae Andrew Goodall, prif weithredwr yr NHS yng Nghymru, mae o wedi dweud. Ia, na ni, dwi'n gobeithio bod be ni ddweud yn barod wedi bod yn weddol eglur. Mae yna lawer iawn o gwasanaethau difrys wedi cael ei ddiddymu'n llwyr, a mae Andrew Goodall, y prif weithredwr yr NHS, fel o'n i wedi sôn, yng Nghymru, felly mae o wedi dweud wrth gynhadledd i'r wasg, ta mis yn ôl, os dwi'n cofio'n iawn, bod hi'n bwysig i ni feddwl ail gychwyn ar y gwasanaethau holl bwysig yma, fysa'n cynnwys gwasanaethau sy'n ymchwilio i gansar fel mae'r cwestiwn wedi holi felly, neu ymchwilio i gansar posib yng Nghymru. Diolch, dydy'r NHS ddim wedi cael ei orlethu yng Nghymru gan Covid-19 a ddim trwy Brydain chwaith.
gan y rhai sydd angen triniaeth ar gyfer Covid-19 felly, a mae'r niferoedd sydd angen y driniaeth honno yn lleihau yn ysbytai ni rwan. O fewn rhai gwasanaethau yn Lloegr, maen nhw wedi dod o hyd I ffyrdd o edrych ar ôl y cleifion yma mewn adrannau, be maen nhw'n alw'n adrannau gwyrdd, sy'n golygu bod nhw'n gallu bod yn gwbl bendant neu mor bendant a sy'n bosib, felly na dos na ddim Covid-19 yn yr adrannau rheini, bod y staff yn cael ei profi, bod yr cleifion sydd angen triniaeth neu brofion yn cael ei profi hefyd. Lle mae amlwg mae hynny yn digwydd, mae o'n golygu bod o'n berffaith bosib, felly swn i'n golygu bod hynny yn bosibilrwydd I ni yng Nghymru hefyd. Un o'n pryderon mwyaf fi ydy bod sgrinio ac yn arbennig sgrinio ar gyfer ceg y groth, canser ceg y groth, lle wedi dod I ben am y tro. A dwi'n gobeithio bydd hynny yn cael ei ailystyried yn fuan iawn wrth i'r pandemig yn ymddangos felly gilio. Diolch yn fawr iawn, Catrin. A ni draw at Llawn, beth sa chi'n ddweud wrth yr holwr? Diolch yn fawr iawn am y cwestiwn pwysig yma. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig I ni just gymryd cam yn ôl chydig bach I lle oeddan ni reit ar ddechrau yr argyfwng yma ac I gofio mi oedd o'r peth I wneud yn doedd, oedd rhaid i'r ysbytai gael ei troi yn sydyn iawn yn lefydd oedd yn mynd I orfod delio hefo nifer fawr o achosion o'r Covid. Doeddan ni ddim yn gwybod ar y pwynt yna sut oedd bethau mynd I droi allan. A dwi'n cofio gweld lluniau o'r Eidal ac o wledydd eraill o bobl mewn coridora ar stretchers ac yn y blaen ac yn diodda yn fawr oherwydd y clefyd. Ac oedd rhywun ar y pwynt yna wir yn gofidio na fysa'n gwasanaeth iechyd ni yn gallu ymdopi. Ac mewn ffordd mae o'n dangos bod na ddiffyg buddsoddi wedi bod yn yn gwasanaethau iechyd ni yn enwedig ella yr ochr intensive care ac y gogledd yn enwedig mae yna gwestiynau yn cael ei gofyn rwan oes a ddigon o wlau gofal critigol yn yr ardal. Fel mae di troi allan, wrth gwrs, mae'r gwasanaeth iechyd wedi medru ymdopi ac mae'r gwlau, yr gofal critigol, dydyn nhw ddim wedi cyrraedd y pwynt lle mae yna ormodedd, lle mae yna lawer iawn o bobl. Diolch i'r nefoedd am hynny wrth gwrs ynde. A diolch I bawb sydd wedi bod yn gweithio I wneud y sefyllfa yna yn bosib. Ond erbyn hyn, da ni mewn cyfnod dipyn bach mwy gwahanol, lle da ni yn gallu gweld rwan bod yr achosion yn lleihau hyd yn oed yma yn y gogledd. Mae yna arwyddion be pethau yn tawelu. Ac felly mae'n holl bwysig bod yr triniaethau eraill yma rwan yn gallu ailgychwyn, ond yn raddol de. Yn raddol iawn ac o gymryd I ystyriaeth chi bysa raid ella newid pethau'n sydyn iawn eto os da ni'n gweld bod na gynnydd mewn achosion Covid. Ond dwi yn credu bod y bwrdd iechyd erbyn hyn yn chwilio am ffyrdd I ailgychwyn triniaethau, yn enwedig triniaethau pwysig fel cancer, lle mae ymyrraeth yn gynnar yn bwysig, a triniaethau iechyd meddwl hefyd. A dwi'n bryderus ofnadwy am yr wybodaeth bod na gleifion efo problemau iechyd meddwl wedi cael ei dischargio. Da ni wedi clywed bod na 1,700 o bobl wedi just gwasanaeth nhw wedi dod I ben. Felly mae'n bwysig ofnadwy bod y gwasanaethau yna yn cael ei hadfer a bod y gwasanaethau I gyd a mi fyswn ni'n cytuno chi'n bod mae'r gwasanaeth trin cancer a'r gwasanaethau eraill I gyd mewn gwirionadd angen cael ei hail gyflwyno ond mewn ffordd gofalus
achos fydd pobl ofn yn bydda'n mynd am driniaethau a mae eisiau i cael yr hyder yna bod pobl yn gwybod bod popeth yn iawn rwan i fynd yn ôl i'r ysbyty'n raddol fach. Diolch, Sian. Hywel? Cytuno o beth Catrin a Sian wedi dweud, wrth gwrs, mae'r peryg o ail gopa a trydydd hyd yn oed falle at y gaeaf rhywbeth sydd yn pryderu fi'n ofnadwy. Un o'r pethau ddylia hyn fod wedi wneud ydy i bobl weld y gwerth yn y gwasanaethau sgynnon ni ar hyn o bryd. A nid yn unig gwasanaethau brys neu pethau difrifol iawn. Os gael jyst sôn amdano sefyllfa fy hyn, dwi wedi torri dant a chaim deintydd am fisoedd, swn i'n meddwl. Mae yna wasanaethau sylfaenol iechyd sydd hefyd am gael eu taro. Felly, dwi'n meddwl, ddylia ni ailwerthfawrogi'n gwasanaethau iechyd a'n gwasanaethau gofal a gobeithio bod hyn yn arwain at fuddsoddiad sylweddol iawn, fel bod ni yn defnyddio'r crisis yma i gael newid sylweddol gwasanaethau ni sydd yn gael i ni. Diolch yn fawr, Hywel. A ambell i berson o'r gynulleidfa yn sôn bod nhw hefyd wedi cael eu cyfeirio at wahanol glinigau ac ati, a bod nhw ddim yn disgwyl atab am tan mae'r rhestra'n agor a dydyn ni'n gwybod pryd fydd hynny lle. Ond hefyd pobl yn dweud bod nhw dal i gael cymorth brys gan yr ysbytai lle ac yn diolch am hynny. A dwi'n siŵr bod ni gyd yn diolch i'n gweithwyr iechyd ni yn yr cyfnod dyrys yma. Felly, awn ni gwestiwn rhif 3 gan Mair Roland sy'n gynghorydd Mangor. Mair? Diolch yn fawr iawn, Dewi. Fi eisiau gofyn, mae yna llawer o bobl ym Mangor gan gynnwys pobl leol a myfyrwyr wedi methu y gweithio yn ystod y pandemig. O ystyried yr ansicrwydd ynghylch y dyfodol agos, pa gyngor sydd gennych chi ar gyfer y bobl hyn a lle fod yn poeni am sut i gynnal eu hunain yn ariannol yn y cyfnod yma? Hywel Williams, dwi'n siŵr bod chi'n derbyn lot o alwadau gen bobl sydd yn gofidio am incwm nhw a bobl sydd wedi colli gwaith yn ystod y pandemig. Sut ydych chi'n atab cwestiwn Mair? O'na don fawr iawn o bobl ar y dechrau, o bobl oedd yn colli gwaith neu'n ofn colli gwaith. A busnesau bychan sydd yn arbennig o bwysig yn yr ardal yma, wrth gwrs, bod cynifer y bobl yn gweithio iddyn nhw hunan neu mewn cwmnïau bychan. I ryw raddau mae hynna wedi cael ei ddatrys. Mae'r system sydd wedi cael ei dwyn i fewn, sef ffyrlo a dyn grantiau o fathau gwahanol. A system sydd yn cael ei gwella, mae Llywodraeth Cymru er enghraifft wedi ychwanegu rhywfaint o bethau'n diweddar. Mae hynna i gyd fel bod yn edrych bod yn gweithio'n weddol. Mae yna rei pobl sydd mewn twll go iawn, pobl sydd newydd ddechrau busnesau er enghraifft, a dyn sgynnon nhw ddim y cyfrifon i ddangos sut maen nhw'n wneud mwyn cael grantiau. Da chi jyst un enghraifft, dwi wedi cael nifer o'r rheini. Pan mae pobl yn disgyn trwy'r rhwyd, wrth gwrs, maen nhw'n yn y diwedd yn medru mynd ar credyd cymwysol, universal credits. A mae'r system yna wedi cael ei gwella. Dwi'n meddwl mae hwn yn enghraifft unwaith eto, pan mae yna crisis, mae'n bosib wneud pethau sydd ddim yn bosib ar adegau eraill. Dwi'n jyst i fynd ar un trywydd arall. Rwy'n gweld pobl digartra ar y strydoedd yn Llundain yn arbennig trwy'r adeg. Ac yn sydyn o wario, maen nhw wedi diflannu. Hynny yw, mae yna crisis a mae yna ddatrysiad. Wel, mae Universal Credits wedi cael ei wella'n sylweddol. A beth sy'n ni'n licio weld ydy pan fydd hyn drosodd bod y gwelliannau yna'n cael ei parhau. Ond i fynd un cam mellach a llai ymarferol ar hyn o bryd, sy'n ni'n licio gweld incwm sylfaenol dod i fewn. Universal income, rhyw fath o daliad sylfaenol gen y wladwriaeth, fel bod pawb yn cael rhywbeth allan, a bod gen pawb llawr wedyn, wedyn nhw ddibynnu arno fo, beth bynnag sy'n digwydd i unrhyw incwm arall. Felly, ddylia ni, dwi'n eisiau bod yn rhy wirion, ond ddylia ni edrych ar hyn fel cyfle hefyd gobeithio. Diolch yn fawr, Hywel. Ond mae yna gwestiwn hefyd yn mewn sy'n clynu mewn efo hwn gan Chris o Ben y Groes am yr bobl yn yr ardal yna sy'n wynebu colli gwaith. Chris, be ydych cwestiwn chi? Dwi'n bwyni am y ffatri Men y Groes, sef cyflogwr mwyaf ar y pentra bydd y lle'n ail agor. Pobl yn colli gwaith. Dwi'n gwybod. Mae'n ffatri gangen, a pan mae'n y drafferth, mae ffatri oedd cangen yn cael ei cael.
Sian, beth ydych chi wedi bod yn gwneud dros y dyddiad dwytha lle i drio sicrhau y swyddi mam hyn y groes? Wel, mae hon yn ergyd drom iawn yn dydy i ardal Dyffryn Nantlla ac yn ehangach na hynny a deud y gwir a dros 90 o deuluoedd rwan yn gofidio ynglyn â'r dyfodol. Mae Hywel a finna wedi sgwennu at y cwmni. Da ni hefyd wedi sgwennu at gweinidog yr economi yn Llywodraeth Cymru, Ken Skates, i ofyn am gyfarfod buan efo fo, ac mae gynnon ni gyfarfod hefyd efo yr undeb sydd yn gweithredu ar ran rhai o'r gweithwyr, gynnon ni gyfarfod efo nhw dydd Llun. Dwi'n mawr obeithio bod na ffordd ymlaen efo hyn i gyd, ac yn sicr fyswn ni'n gobeithio bysa y cwmni'n cael ei perswadio i o leia oedi y broses mwyn rhoi cyfla i weld os a ffordd arall o gynnal y ffactri yma, os a ffordd arall ymlaen i'r dyfodol. Achos mae'n mynd i fod yn anodd iawn i bobl ffeindio gwaith. Mae'n mynd i fod yn anodd beth bynnag tydi, achos dydy'r cyfleon ddim yn mynd i fod yna, mae'r cyfleon yn y byd twristiaeth, enghraifft, di hini ddim yn mynd i fod yna, a mae'r un bobl yn mynd i fod yn chwilio am yr un swyddi. Felly, gobeithio byddwn ni yn medru helpu yr bobl sydd yn ffeindio hynna yn y sefyllfa embyd yma rwan ynde. Ie, diolch yn fawr Sian, siŵr bod yna lot fawr o bobl yn yr ardal yn poeni yn fawr am hynna. Ga i just checio, ydy pawb sydd eisiau'r Gymraeg yn cael yr ateb drwy gyfrwng yn Gymraeg, ac ydy pawb sydd eisiau'n Saesneg yn cael yn Saesneg? Hynna'n gweithio'n iawn i bawb yndi? Gret. Felly, awn ni mlaen at, mae Harry Riley yn is-lywydd ar gyfer addysg yn Undeb Myfyrwyr Bangor. Harry, do you have a question for the panel? Hiya. So obviously, COVID-19 is going to have a significant impact on a lot of sectors in Wales, but particularly in the higher education sector, due to the predictable decline in international students. What is your view regarding the long-term financial sustainability of Welsh higher education institutions such as Bangor, which have such an obvious positive impact on the Welsh economy? And would you support a bailout package for Welsh institutions such as Bangor if they need it? Diolch. Hywel? Hi, Harry. I'll just answer this one in English. You know, there's a huge problem facing universities, without a doubt. I saw a report the other day that Cardiff is looking at losing tens of millions, if not more, just from overseas recruitment and the cuts in research grants. We have to be aware as well that universities in Wales depend more on income from teaching than other universities who might get research grants, who might have cosy relationships with local industry. So it's unfortunately likely to hit us a bit harder. And to the extent that it might be the crisis for some universities, probably not Bangor, because we have 7 universities in Wales and some of them are closer to the edge than others. Again, I think, you know, spending money is a very good way out of this. There's a limit to the amounts that can be spent. But again, what's interesting about this crisis is that suddenly money has been found when necessary. It does show, in fact, you know, to make a broader point, that austerity, when it was in, was actually a political choice as much as an economic one. Well, rather than an economic one, actually. So I think, you know, investment in universities is a way forward. The other thing that I think we have in Wales as possibly a unique opportunity is that we have in the past had the institution of the University of Wales. And I was just thinking the other day that if we were recruiting abroad as the universities of Wales, that would have a great deal more impact than, say, Bangor University or Cardiff University or Bristol or whatever it is. Given, you know, for example, that Bangor has an excellent reputation, for example, in, say, in banking and whatever it is. But jointly, the universities of Wales would offer a huge range of different courses to overseas students, and that might be a way forward. The University of Wales was dumped unceremoniously a few years ago,
But I think now we need to think in national terms. Dan, sa chi licio cyfrannu'n byr? Just briefly to say, how concerned we are about the future of Bangor University, and Hywel and myself, we have got a meeting with the Vice-Chancellor next week, I think, to discuss what kind of financial help could be forthcoming from Welsh Government. But I think in the long term, our universities are going to have to just change in a big way, really, because I think, there's an opportunity, isn't there, to take the kind of market competition element to reduce that in the university sector, and to create a more sustainable sector for the future that actually does fulfill the needs of our economy in Wales as well. So we have to look at it in the positive light as well, that it creates an opportunity really to recreate and maybe get something better at the end of the day. But obviously short term, there is a need for financial help, yes. And I believe Mark Barrow from the Students' Union also has sent in a question. Mark, do you have your question ready? Yes, diolch, Dewi, noswaith fawr pawb. Can everybody hear me? Okay. Diolch. So, building on that previous question, really, many Bangor University students will have now signed a contract to a private sector property in Bangor for the next academic year, due to start this September. So, as it still isn't yet clear whether the next academic year will be able to start in person, or whether it will be online and so on, what is your advice to those students who will now understandably be very worried and concerned about being tied into a contract for a house worth, thousands of pounds, which ultimately they may not be able to live in? Diolch. Hywel Williams? Well, Mark, it's not just next year's students, of course, that's concerned. There are people now who are tied into their contracts until the middle of the summer at least, and people who are in for several £1,000s. Obviously, there's a legal issue here, and I'm no lawyer, thankfully, so I can't really give any advice on the legal issue. So I think there is a broader issue that's government that must look at in terms of the balance within the law on tenancies. We've seen a huge change over the last 20 or 30 years in that tenancies are now much less secure, that people have very short-term contracts, and tenants' rights and have just disappeared in so many ways. This has been long due for an overhaul. I don't know if it might be possible to create specific tenancies for people on short-term contracts or short-term leases, for example, students. That might be one way out of it, I suppose. As to what can be done for next year, I know that the university are concerned about this, and I think something. It's easier to say something must be done, but something must be done. Obviously, you can't have people paying out thousands and thousands of pounds and not getting the opportunity to take advantage of the tenancy that they've got. So it's one of the other things that's inevitably we'll be taking up in Westminster, and I suppose as well in Cardiff. Thank you very much, Hywel. Diolch, Hywel. Mae gennym ni 2 cwestiwn ar ôl, a mae amser yn sydyn mynd heibio, felly rhaid ni drio cadw 2 nesaf yma yn eitha cryno. Yn aros ym myd addysg, mae gan Angharad y Brwyn sy'n athrawes. Mae gan hi cwestiwn. Angharad? Pam bod cymaint o anghysondeb yng Nghymru ynglŷn â chefnogaeth ariannol i athrawon llanw sy'n cael ei cyflogi o ddydd i ddydd, a beth yw'r sefyllfa ddiweddara yng Ngwynedd? Diolch yn fawr, Angharad. Sian, chi di gweinidog ysgodol Plaid Cymru dros addysg. Sut ydych chi'n ateb y cwestiwn yma? Diolch yn fawr iawn am y cwestiwn, Angharad, ac wrth gwrs mae athrawon wedi profi hunan i fod yn weithwyr allweddol yn ystod yr argyfwng yma, a nifer wedi bod yn gweithio ac yn cynnal hybiau bach o blant gweithwyr allweddol yn ysgolion ni, a dwi'n gobeithio bod gwerthfawrogiad y cyhoedd i'r
i'r byd yr athrawon yn mynd i fod rhywbeth fydd yn parhau ymhell heibio yr pandemig yma. O ran athrawon llanw, mae athrawon llanw yn holl bwysig yn y system addysg, ac ar ddechrau y cyfnod yma, doedd hi ddim yn glir o gwbl pa gefnogaeth ariannol oedd yn mynd i fod ar gael iddyn nhw. Mae pethau wedi dod yn raddol fwy a mwy clir a mwy o athrawon llanw yn cael cefnogaeth erbyn hyn. Dwi wedi bod yn gohebu hefo Hywel Williams, yr gweinidog addysg, ar y mater ar ran nifer fawr o athrawon llanw yn lleol. Mae yna dal griw bach sydd ddim ar gytundebau rheolaidd, sydd yn cael gwaith yn weddol ad hoc, sydd dal ddim yn cael cefnogaeth. Ond, gen i newyddion da i chi, dwi wedi cael cadarnhad heddiw yma, digwydd bod gan un o swyddogion Cyngor Gwynedd bod na gyfle rwan i helpu pawb ac eich chi gysylltu hefo'r ysgolion lle ydych chi'n cael gwaith yn achlysurol ac i gysylltu hefo Cyngor Gwynedd hefyd i drafod y sefyllfa. Felly, gobeithio bod hwnna'n newyddion derbyniol i chi. Na ni gyfyd hyn atho, ia. Diolch yn fawr, Siân. Ac mae hyn yn mynd i unrhyw un dydy, diolch yn fawr swyddfa. Mae gan Hywel a Siân staff hefyd yn gweithio iddyn nhw lle ar gael i helpu unrhyw un sydd efo unrhyw broblem yn ystod yr pandemig neu tu hwnt i hynna hefyd. Felly, awn ni'n sydyn felly at y cwestiwn ola. The last question from Hywel Wilson. The question, Eddie, we have all seen the benefits of reduced car usage recently: clean air, safer streets, reduced noise pollution. It seems we have a golden opportunity post-COVID to improve our environment. How will we be able to decrease car usage locally and not return to normal? Diolch, Hillary. Awn ni yn gyntaf Hywel Williams. Wel, diolch yn fawr iawn. Mae'n rhyfeddol o beth, o'n i allan am dro am ryw hanner awr pnawn yma, ac o'n i'n clywed yr adar yn canu, yna bobl yn mynd heibio ar gefn beics, ac yn y nos mae'n hollol ddistaws am sŵn traffig o bell. Ac mae hynny'n rhywbeth o rwy'n i anghofio amdano fo, ac mae o'n rhywbeth eithriadol o werthfawr. Mae yna gwestiwn eang iawn yn fan hyn. Be ydy'n pwyslais ni o ran buddsoddi? Ac pam dwi'n edrych ar rhywfaint o'r buddsoddiad yn lle dwi'n gweithio yn yr tŷ cyffredin, mae rwy'n yn meddwl amdan HS2 enghraifft, lle da ni am fod yn gwario 100 biliwn. Lle mae Siân yn gweithio, lle mae yna sôn wedi bod am wneud darn o draffodd M4 rhwng Caerdydd a Chasnewydd. Mae yna bres enfawr am mynd i fewn i bethau fel yna. Wel, dwi'n meddwl ddylwn ni ddefnyddio'r crisis yma i ailfeddwl yn llwyr. Dwi'n meddwl mae pobl yn gwerthfawrogi'r newid sydd wedi bod. Mae pobl yn gweld y cyfle i fynd ar gefn i beic, i fod allan ar y stryd mewn tawelwch. Ac un o ystyron y gair crisis ydy trobwynt neu croesffordd. Ac dwi'n meddwl, pa mae pobl mewn sefyllfa fel yma, dyna'r pryd mae newid sylweddol yn medru digwydd fel da ni wedi gweld eisoes. Felly mae rhaid i hyn fod i fyny ar ben yr agenda. Ac yn sicr lawr yn Llundain, dwi a'n nghydweithwyr yn rhaid yn gweithio'n agos iawn efo Caroline Lucas o'r Blaid Werdd, a dwi'n gwybod bod Caroline am fod yn gwneud y pwynt yma drosodd a fydd ni'n ei chefnogi hi. Diolch yn fawr, Hywel. A gawn ni drafod Catrin, beth i'ch argraffiadau chi? Ond na i ateb yn Saesneg am bod Hillary wedi gofyn yn Saesneg. Obviously, this pandemic is a nightmare worldwide. But to try and look on the bright side, we now as doctors are working very differently to how we've been used to working. And we still are dealing with people's complaints, and that is mostly over the phone and via video consultations, and maybe also seeing photographs via email. Now, it does mean, therefore, that people do not actually have to travel to the surgery to see us, and we're still able to fulfill the requirements, and it's actually better under certain circumstances. But obviously, it's not going to be just the local travel. If this sort of technology can
be used more widely, for example, in hospitals. For the whole of Arfon, there's quite a lot of travel to get to Ysbyty Gwynedd, but also if we need to go to Ysbyty Glan more and more recently as things happen due to centralised services, but that could mean that virtual clinics might play more of a part in future and hopefully will help the environment as a result of that. Diolch yn fawr, Catrin. Thank you, Catrin. And we'll end on this question with Siân. Thanks, Hilary. Yes, indeed, we mustn't slip back into our old ways. One of the most positive aspects that's come out of this awful situation that we find ourselves in is this precise aspect that you're talking about the environment, about appreciating nature, and about clean air, and how important those elements are. And I think that a lot of people have understood that and really appreciated that during this time. So just imagine now we're all meeting here virtually. We would have all probably have travelled in a car, or some of us, I know Chris would not have come by car, he would have come by bus, and I'm sure others would also have travelled in a greener way. But most of us, let's be honest, would have got into a car and we would be in somewhere together holding this meeting. Now, I'd like to be with you really. I suppose there are benefits to that as well, but it's really good that we are able to use the technology, and we must continue to use the technology so that there's less of a need to jump into the car. But there's also a need to be investing in public transport. I'm against the M4 extension and the HS2 project. We need to be looking at investing in local transport and integrating the systems much better. In the Arfon constituency, for example, you can usually jump in a bus in Bangor, come through Felinheli to Caernarfon, and that works quite well. But you try going then up to Nebo, or up to Nazareth, or up to up Nant-Francon. It's not possible, is it? And I think, in the short term, that the council should really be looking towards integrating the bus transport in this area. I think that we can be sociable on the buses. That's another aspect that we're missing now. We can start doing it, but doing it on the bus. Right. I hope that answers your question, Hilary. Diolch, Siân. Da ni wedi mynd dros amser, felly na i ddod ar cyfarfod i ben. Mae yna chydig o gwestiynau wedi bod yn dod i mewn yn ystod y cyfarfod. Felly, dwi'n siŵr wneith Hywel a Siân gael golwg ar hynna dros y dyddiau nesaf a gyrru atebion iddo chi dros e-bost. Ond gai ddiolch o galon i chi i gyd am ddod heno. Oedd heno chydig o arbrawf i gwir i weld sut mae'n gweithio am y tro cyntaf. A dwi'n siŵr os byddwn ni'n cynnal math yma beth eto yn y dyfodol, bysa fo'n rhedeg yn fwy llyfn byth. Felly, gai diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod, a diolch eto i Paul hefyd am gyfieithu. Felly, dyna ni dirwyn y cyfarfod i ben. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl fawr, nos da.